Nyob zoo, nyob zoo sij hawm tshiab na. Hnub no ces kuj yog xiab ob lawm os, xiab ob ntawm zos Nab Thuam no peb noj peb caug hnub xiab ob lawm na. Hnub no ces neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li, tag nrho Nkauj Nag, tag nrho niam dab laug Nuj Loob, dab laug Nuj Loob lawv, dab Kij lawv sawv daws kuj tuaj rau pem no thiab, tuaj ua si, tuaj sawv daws nyob pem no na. Me nyuam yaus mas xav pov pob pov pob zom zaws tej no xwb. Tuaj coob kawg nkaus na, tag nrho sawv daws li na. Tab sis peb tuaj sib caum los peb tuaj sib ntsauv tias ua kev lom zem rau cov me tub me nyuam me ntxhais no, lawv tseem me me aiv, lawv peb ces laus lawm na, peb ces tsuas yog tias noj mov kom laus, ua pog ua yawg lawm xwb. Tab sis cov yuav muaj kev cia siab ces yog tej me tub me nyuam tseem me me li no. Tej zaum tom ntej no lawv tseem yuav yog muaj qee leej los ua peb tus coj los yog lawv tseem yuav los qhuab qhia peb cov ua niam ua txiv lawm xwb, peb ces laus zus lawm. Zoo siab kawg nkaus, hnub no tsis muaj dab tsi, es kuv npaj tau ib thawv dej no thiab ob thawv dej, ib thawv npias, ib thawv Pepsi thiab ib co khob noom no rau Vajtswv zos ho muab yaim rau cov me tub me nyuam uas tuaj saib saib peb ntsaum ntsaum ntawm peb lub tshav phiaj los yog tias ntawm peb lub tshav pob no yom. Muaj lus ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv sawv daws thiab cov phooj cov ywg los yog cov kav cov taab nyob rau lub zos no thiab. Thov kom peb txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab 2022 no xwb no na. Zoo siab na, yog ua ntej yuav tham ob peb lo lus no los kuj thov saib siab ib yam li dab laug Kij yom. Nws kuj yog peb ib tug pej xeem los yog ib tug, kuj yog kuv ib tug kwv nyob rau ntawm peb lub zos toj siab Nab Thuam no thiab. Yog li ntawd hnub no kuj yog hnub xiab ob na, zoo siab tshaj plaws yom. Peb txoj kev noj peb caug xyoo no ces twb tau hais tias hnub no yog hnub xiab ob lawm. Ces tau ib ob hnub los no ces peb nyias muaj muaj nyias hauj lwm hauv qhov khua thiab no ces kuj yeej nim no tsis tau tuaj saib sawv daws pov pob tej tub tej ntxhais nyob rau tim no. Ces hnub no hnub xiab ob ces zoo siab heev thiaj li nrhiav tau sij hawm tuaj thiab. Yog li ntawd qhov zoo siab tshwj xeeb tshaj plaws yog hnub no yog hnub xyoo tshiab xiab ob lawm ces kev zoo tawm tuaj lawm xwb, kev tsis zoo ces yog nrog lub 2021 lawm yom. Ces qhov zoo siab heev no mas kuv kuj taaj nab rau peb ib tsoom kav cov taab nyob rau hauv lub zos Nab Thuam no zoo siab hais tias hnub no dab laug Kij nws kuj nrog rau nws tus niam tsev los yog nws tsev neeg zoo siab zoo ntsws na. Kuj muaj ob laas npias, ib laas Pepsi thiab ib pob qhob noom ntau ntau ntawm no coj tuaj rau peb ua kev zoo siab, peb yuav muab rau peb tej tub tej ntxhais tej me tub me nyuam uas nyob pawg pes lug li no rau peb sawv daws nim no haus ib leeg ib khob, noj ib leeg ib lub qhob noom ua kev zoo siab txhawb nqa zoo siab zoo ntsws hais tias yog nkawd ob tug ua kwv muaj dej siab dej ntsws dav siab coj tuaj pab koj pub rau peb kav cov taab tag nrho hauv lub zos no yog. Yog li no kuv kuj taaj nab sawv cev rau cov niam cov txiv cov laus nyob tag nrho hauv lub zos no ua neb tsaug ntau. Xyoo tshiab tawm tuaj, qhov tsis zoo ces mus raws lub xyoo laus lawm, tab sis xyoo tshiab no kom nej ib me niam txiv los yog tsev me neeg tus hlob tus yau tus loj tus me tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tab txawm yuav yog mus nrhiav noj nrhiav haus khwv noj khwv haus nce toj nqis hav pem toj nram hav, mus deb mus ze los kom hmab txhob dawm tes hlua txhob dawm taw, kom mus kaj mus zoo mus dawb mus huv xwb es kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav tau yam twg kom yog yam ntawd na, ua yam twg kom tau yam ntawd, es kom txhob muaj mob muaj nkeeg muaj lub dag lub zog, khov kho khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj kom tau raws li yus lub siab xav los tseem tshaj qhov yus xav thiab no na. Es li ntawd xwb yom, es ua tsaug ntau na. Li ntawd na, dhau qhov ntawd los dab laug Nuj Loob yog nyob puag nram Viam Cas na, nkawd nyuam qhuav sib sau ua neej tseem hluas hluas tas zog na, twb tsis tau noj tshoob tab tom yuav npaj mus noj tshoob ib ob hnub no kuj muaj dej siab dav siab tshaj plaws yom, pab laib ib laas npias tuaj rau peb thiab los yog rau kuv thiab ces kuv zoo siab thiab ua tsaug na. Kom nej ob tug ua kwv sib sib hlub thiab tom ntej no ua neej los kom tsuas huaj vam yom, kom nim no tu tub tu kiv los tau tub tau kiv, ho khwv noj khwv haus kom tau noj tau haus, khwv nyiaj khwv txiaj kom tau nyiaj tau txiaj na. Dhau qhov ntawd ces kom sib hlub tshaj plaws ua ib tug qauv zoo rau niam rau txiv rau ntiaj teb sawv daws kwv tij yuav tau los kawm neb na, thov kom neb ob tug me nyuam los yog neb ob tug ua kwv yom, kom noj qab nyob zoo haus huv raws lub xyoo tshiab 2022 no, kom peb sawv daws txhua leej txhua tug muaj txoj kev sib hlub, sib pab lawm yav tom ntej. Tshaj qhov ntawd kom peb txhua leej txhua tug txhob raug tus kab mob COVID-19 yom, kom peb sawv daws nyob poj phais txhua leej txhua tug xwb na. Es ua neb tsaug ntau ntau na, dab laug Nuj Loob thiab niam dab laug yom. Li ntawd ces cov me ab naib, cov me tub me ntxhais, qhov no nej txhob chim os, nej los sawv sab nram no peb yuav yaim khob noom seb puas txhua nej, ib leeg ib pob khob noom ntag na. Tsis muaj dab tsi lam muab khob noom rau nej noj xwb. Hnub nej loj loj lawm na, nej mam yuav npias pem xij peb haus. Tus yaim. Tam no ces los yaim khob noom rau cov me nyuam yaus lawv noj ib leeg ib pob txhua nrho. Cov me tub me nyuam, ib nyuag ho tuaj nram no thiab, tag nrho ib nyuag lawv niam dab laug lawv yeej tuaj sawv daws tuaj tag nrho rau ntawm no na. Txhua tus no, txhua tus no, txhua tus tom no, txhua tus tiag thiab. Tej me ab tsis tau lawv ib hnab khob noom no na. Tau txhua, txhua tas os. Tam no ces faib khob noom txhua nrho rau me nyuam yaus ib leeg noj ib hnab ces peb yuav los hu nkauj tej los hais kwv txhiaj tej na, leej twg txawj hais kwv txhiaj ces hais kwv txhiaj. Tshuav kuv thiab. Tshuav kuv thiab. Tsis, kuv faib nej tas tshuav kuv na. Tij laug kawm mus ib txoj nkauj rau peb mloog sib. Me pab ua txhij twb tawg sab cov dawb vog, pab iab pab dawb ua cog, txhij vog twb yuav npaj tawg. Tso los txog lawm, peb Hmoob lub tsiab peb caug, ntuj es kuv tu luag nkaus, koj nkaus nyob rau qhov twg? Lub tsiab peb caug, nws twb los txog lawm tiag, tsam pob ntseg hmoov nram tiaj, tsuas pom kwv txhiaj lub taub. Luag nkaus luag nraug, pom pob yawg cuag poob li, tiam sis tshuav ib tug tseem nyob nrog ntsis. Lub tsiab peb caug, nws twb rov qab los txog, kuv tsis muaj koj, ces twb tsis hnov lom zem. Lam cog lub cev mus nres nram lub tshav pob, muab txhua tus ntsiab ua koj, los lub siab twb tsis zoo. Ua me nkauj mog, cas koj yuav tsis rov los, yuav cia peb caug xyoo no muaj nqis rau luag lwm tus. Dhau los lub tshawb pab los cas yuav yog luag lwm tus, tsis pom tus neeg tus lus, tsiab peb caug twb yuav dhau mus. Tib neeg ib txwm niam tias yog tim txoj moo, tib neeg ib txwm muaj pob rau txoj moo nrig, tab sis qhov tseeb thov koj tig los xav, tsam yog koj ne tus rhuav koj txoj hau kev. Hnub no koj swb los koj txhob maj qaug zog, tej zaum lub zog ntawm koj los tsis tau txaus, tej zaum lub zog ntawm koj tu tsis tau txaus. Hnub no ua siab koj yuav xaiv txoj kev ntshaus, yuav muaj ib zaug uas yog yus zaum los txog. Tus neeg lwm pluag tsis yog thiab yog neeg phem, tus neeg txom nyem tsis yog tsis muaj siab ntsws. Hnub no nws swb tiam sis tseem tshuav tag kis, txhob mus mus saib tus neeg txom nyem qis qis. Kaj ntug tag kis zov tseem yuav zoo li cas. Hnub no koj swb los koj txhob maj qhau zog, tej zaum lub zog ntawm koj los tsis tau txaus, tej zaum peev xwm ntawm koj nws tsis tau txog. Hnub no ua siab yuav xaiv txoj kev ua mob, hnub no ua siab yuav xaiv txoj kev ntshaus. Ntawm na, ces peb kuj los ua si ib hnub no sab sab kawg nkaus li lawm. Peb kuj tseem nyob ntxiv thiab tab sis mas peb kuj yeej ib hnub no rau nej saib lawm thiab peb yeej ua si ib hnub no lawm thiab yom. Ua tsaug nej lub sij hawm uas nej caum peb los tom no na, es peb mam sib ntsib dua, mas nyob zoo nej sawv daws na.